Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн хӳтӗлевҫи пулса ӳсчӗр тесен вӗсен пӗчӗкренех куҫ умӗнче тивӗҫлӗ тӗслӗх пулмалла. Ҫапла шутлаҫҫӗ суд йышӑнӑвне пурнӑҫа кӗртекен хӗсметре тӑракансем. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки шкул ачисене каласа пачӗҫ, шӑпӑрлансем валли ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Ятарлӑ отряд ӗҫченӗсем ача-пӑчана паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа илӗртеҫҫӗ. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑру сиксе тухсан та вӗсен хӑвӑрт тӗрӗс йышӑну туса инкеке лекнисене ҫӑлма, йӗрке пӑсакансене тытса чарма пӗлмелле. Ҫак службӑра тӑрӑшакансен ачисем те хастар. Халех ҫар техникипе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Тӑхлан пуля лекесрен сыхлакан «Выстрел» автомобиле ларса тата ытти техникӑпа киленме пултарнӑшӑн питӗ савӑннине пытармаҫҫӗ. Конкурссем пур, шифровальщик, унта на логику тесе калас конкурс вӑл. Кайран перетягивание каната пур унта конкурс. Тата ытти физический конкурссем иртеҫҫӗ. Тата ачасене оружие кӑтартаҫҫӗ, спецназ кӑтартать. Ачасем валли аслисем тӗрлӗ конкурс йӗркеленӗ. Вӗсен шутӗнче канат туртасси, пӑшал салатса пуҫтарасси тата ытти те. Тӳресем ӑмӑртакан кашни ушкӑна тимлӗн сӑнаса хакларӗҫ. Эпир пӑхатпӑр, мӗнле формӑпа команда мӗнле туслӑхлӑ, вӗсен пултарулӑхне хаклатпӑр. Мы к победе напролом все места мы заберем! Саккуна пурнӑҫлакан ҫамрӑк хуралҫӑ конкурсра республикӑри иккӗмӗш следстви изоляторӗ пӗрремӗш, улттӑмӗш юсанмалли колони иккӗмӗш, пӗрремӗш следстви изоляторӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.